Bienvenue dans ce guide technique sur le HP Envy 13ah0006ns. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile. Realisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appels, sans déplacements. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, a Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre HP Envy 13ah0006ns fait un bruit étrange, Cela est souvent dû a un ventilateur défectueux. Ce bruit peut être causé par une accumulation de poussière ou des pièces usées. Ignore ce problème peut entraîner une surchauffe de l'appareil, ce qui peut endommager d'autres composants internes. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'une pince, d'un nouvel ventilateur compatible, et éventuellement d'un aspirateur pour nettoyer la poussière. Comencez par éteindre complètement votre ordinateur et débranchez-le de la prise. Retournez l'appareil et retirez les vis qui maintiennent le capot arrière. Utilisez votre tournevis cruciforme pour cela. Une fois les vis retirées, soulevez délicatement le capot en vous aidant d'une pince si nécessaire. Vous allez maintenant localiser le ventilateur, qui se trouve généralement près de la zone de refroidissement. Verifiez si des câbles sont connectés au ventilateur et débranchez-les avec précaution. Pour retailler le ventilateur, retirez les vis qui le maintiennent en place. Faites attention à la force que vous appliquez pour éviter de casser le ventilateur ou d'endommager la carte mère. Une fois le ventilateur retiré, nettoyez la zone environnante avec un aspirateur pour enlever la poussière accumulée. Prenez votre nouveau ventilateur et fixez-le en place avec les vis. Reconnectez les câbles en vous assurant qu'ils sont bien en place. Puis, remettez le capot arrière et revisez le soigneusement. Une fois tout remonté, allumez votre HP Envy 13ah0006ns et vérifiez que le bruit a disparu. Si ce état de cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement votre appareil et à surveiller les bruits inhabituels. Une maintenance preventive peut prolonger la viernes de votre ordinateur. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, Kelatos nous le récupérons. Le reparons et le renvoyons a votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.